Ringa medical tactic, one of the Moramo, ring a medical fit. Ring a medical fella baratu. Ring a medical fella baratu. Emina toko, remember my sister, Habo Kena. Utuba Sheva Jesu, se Fapano Saholhota, Idiba Sabasiniso, Itusa di Pilaelo, Yona Masisa Pilo, Mukamedi Arema, Usiba Sole Sikota, Ringa medical fella baratua. Fica lá, você sabe lo saca, mas você lembra que uma sua, o tu cabelo esse rule esse twin, esse em cima, quanto a chalo, se agora, aleluia. O xalagui, com nada, com novo prima. Irmãos, eu lhe acabouza. Que bom papai. Ba comuniste. O que baixou uma senhor, que bom macete. Baixou uma senhor na face. Passa acabar em litro cama pirobona. O fiel da ketelo. Já leva a le rule. La limita ringa medical fe. Abasara mina toko o trabalho. Aqui sim a comoena. Ebola. Comoena e hansa marayamo. But there is a verse that says, he who has started a good work in us, he will bring it into completion. Where were you when my son died? And God answered, and I was where I was when mine died. Armone que ele tem a Jesus aí só. Lá o nosso mana ha o nense que ele hona mo. Aqui com o estudo lá o nosso a ka nense que ele mo. O só ele sama ali mudimo ya se vamos show aqui com. Ai mane ringa medical fel. Ele não lo sama ali mudimo ya se vamos pay. In the Bible he was wounded for our transgression. Ko tu sebele tsa bidimo e jola. Modimo wa hayo ile tsheri maka modimo wa rona ha go bala ha o tsele le ha moya wa masehle o no tswana me ona tsa shebile e sale le motho e ringa mene go fela batho e ringa mene go fela akomphamise zelitsoro ya halalela akomphamise zelitsoro ya halalela uya halalela tauya le lokela thuta uya halalela le khumala la tafita uya halalela Safeli, when I went to the possible, that the Maya Kakawena, Swanesi, Kitoriso, Hataka Shakalabahaya, Felemo Kisamaya, Lasheba Banata, Ipanaya Samaisa, Kishaso Kimonazila, Usaka Pabalila, Limopilo Pona, Katasa Pabaloya, Ipuluko Yahao, Larika Shoelo, Ricadula. Hallelujah. Hallelujah. Monsa bilemba jolo kataba ya sihoni. Eke benga ya sisiye. Okatala mari. Ofika di sifo. Rule sisuale sajaso. Asina usuka. Lakele malaka. Le haleka fola. Impalai. Le momin khota. Le tuka kamisha. Akiri khole ya hana. Uricha. Hallelujah. Hallelujah. Mama sake batakopa na luwe na usafanye. Batakopa na luwe na ulimo nati marimbewe. Asuwe na hoka lezingi mwana. Urikisiki hilwe kijesho. Kiduti huyela. Fuben sahaika jeno. Kia khatoluha. Uributi bencho masomula. Maukine kitibile. Akisiki atimela. Kia sowa mkhopola. Asha. Antutula. Katsorta linketsa hai. Katsibalo unyakaula. Upaniki muni muhau. Yaris kabisitse. Yasema.
ke tsamaye jwalo ka bohle le nna ke tle ke mo rorise ke thabile ke fodile ke bona ka mahlo a nke ke shwe ha nke ke shwe moneno ha sana mahlo let me die with the Philistines iringamene kofe nemo masehle tabakile Satana na sa tsebe mo maneno o profitue pele a tswalo o motla shwa ile mo Nazareth le ha ka fita ka ra meleko he will die in Nazareth iringamene kofe but Satan, whatever you are trying to do this man, you cannot change what God has declared upon the life of this man. But the Bible says Christ in me, he is the hope of glory. He is the same yesterday, he is the same today, and he is the same forevermore. Apostolo Paulo amola ba go binti gore ka gona bona go bola o apake go sabole nna ke laka ka sebetsa difemeng pele ba ntebela ba ke tiste mo felefele wa dithego e ringa mene kaofela ba ntebela ka ditshepe ba re ke senya mosebetsi kwa batho ba tla di office ba tlo lla bona ba kopa dithapelo ba le ke senya production ba ntebela medale ba tsa basket modimo tla o bona ba hona le thetsa la feme la ka theola ka besho hona le batho hona le pleke bitswa change room ka change house ka mano sia hempe ya ha o etura wa pa ho ba ya omnia e ringa mene ka ofe ha o apere ho fa ya omnia la o itlotsa ka di odi ka ding ha o sabe wa ke o fa hoka mara ha o chaisa o khutlela ka change room o khobola o fa wa pa hempe ya o yeseba Maseka wa botse overall ya lefatsi lena o botse overall ne mo tshwarisa stress o botse overall ne mo hlokofatsa wa pere ko boyentsha mina thoko ba sa re kapese ka maka wena ka sibili wena sibi ka mika unkese mohali ke dumatse What do you do when pain chooses you? Anakotola pain ikhethelwe. Tsetamela fela o tswa ke letsatsi a tle pain be o kgetha. Never allow pain to cancel your praise. Ringa mene ka ofela. Ke bo mama dumela re monna o la boloka tumelo. Ringa mene ka ofela batho. Amoya wa hae o phomole. Umorena wa marena moya wa hae o phomole o taunya le le la juta ke le lapa sidiseha yamme you shall rise and God will give you strength. The Lord is your shepherd and you shall not want. Though you walk through the valley of the shadow of death, you shall fear no evil. The devil will come when he say, when I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. About what's our host, I'm going to put one that they walk without your name. When I'm going to money, I'm going to be that I will have Mahama Jonathan. In a Messi Mosheke, Assassin, Yamale Hodimo, the Homulanda died, Yamale Hodimo, the Homula Jonathan, Nalautalite, Yaseti, the Lapella Masete, you are the Montamo, Kamakalamu. For your father's sake, yes, sir. You too will never suffer. I felt him move. You will never die in the streets. Your father has entrusted in the kingdom that can never be shaken. Once Morena,
20 years from now, we will be attending their graduations. 20 years from now, we will be blessing their houses. 20 years from now, we will be blessing their house. Ring America faith. Ring America faith. Ring America faith. Hallelujah. Hallelujah. Morena re lekile la ka fihla tsatsi le leng batho ba tšhile ditlhapi bosigo kaofela ga ba hlatswa matlo a bona a fihla tabo ya leloko la Juda a fihla rabo sa felega e reng amene kaofela a re kadimeng sekepe sa lona a dula ho sona a qeta ho rera re Petrose e lahlele nape ba re ho yena morena re lekile bosigo kaofela re hlolehile a re le hlolehile hobane ne ke le siko a ke lebineng sefela se reng ha o le teng ha ke hloke tsebo ya ntho tsohle hobane wena halika ya Mani Stadium ba ba shimana ba baka ha ba ka kena ka stadium ba tsama ba le one ma security ya ba tebe ma ha ka tla shoko ke Ronaldo ba mo dumella ke hallelujah ha se go ba hlompha yena ba